Bayapsong, video bwswk thana swkang kaisa kok sana muchungo, obo wngkha chini channel no twi chini subscribe to 40 cross khaijak, aboni sai phano kom chini views thangwi tongo. Hwnkhe norok chini channel no subscribe khlaijakya hwnkhe subscribe rok khlai di, tei nongni dol bai share khai di, hwnkhe tei views rok bo onek kom wngwi tongkha, norok nai di, subscribe khai di tei share khai di joto bai no. Tei nongni bagwi chwng next o kwtal kwtal video teibo kaham kaham tuphai da man, acting rok teibo naithok da man chesta khai tongo. Tei kaisa kok sana muchungma khe hai se chini bai ni channel o norok subscribe khai di, chwng chini TPR ni je channel o link rinai chini video ni description o, tei norok ah jaga thangwi nai chini TPR ni onek behind the scene rok nai manai, TPR tam tam chwng khlai lai, aborok bai ni vlog o norok nuk manai, tei boni channel no subscribe khai di, aswkno hambai. O ani kok tong bwle ang sabai kole. Tam sana khe. Sento. Chini channel no support le khaiya khe ang dawi tana. Abo haino thao mane. Nongno belai hamjagwi se thao. Norok chwng kisa chini subscribe khe babi di, comment khai di, share khai di, like khai di ta. Khulumkha. Aswkno hambai. Ama. Tamo? Nono kaisa kok sana hin tongmani. A chini jaga tongmani, a khali jaga. Ani mung twi tikhlai na su ani. Tangwi sala. Bwkha ang bo labo do kaino koya kaino hwnkhe ani bwsa bwtwi rok tongnani ang bo pori nangani hwnkhe ba labo rok phano kaina. Nwphang bo masa tongkho bwle, bono bo kaini bono nangwi di bo, borok tabuk sikla kwbang. Nwng ba ada kani ba ada kani khlai tongra di ta, kayang ta. Nono tabuk le ang rimaya kho bwle. 10 kani tongma jaga ama ang 8 kani no, bono 2 kani ri di ta kwkwi no, bola kaijak kho ba, sikla kho ba. Ang bahai khe wngmano ba, nini nwphang no gosili mankhe ba ang bo raji ni tongo. Do ama hwnkhe ang kwkwi phaikhe saini ta. Gosili mankhe nadi, ang kunu abo riya. Joto bwsano ang ni khe tono bwswngo. Bono bo waisa waisa ma kaya no, tabuk sikla tong hwnwi bwda bono hwnwi ba. Hwnwi khe no buna bwswng ta ang bo, buma ba. Ama nwng tamswk buchiya hwno kwkwi sai nai di. Ang le nono twibo tongo, twi dului tongo. Kwkwi le twi kaijak kho hwnkhe bono 2 kani rwi di. Ang 8 kani no ta ama. Nwng kwkwi no budu nai di phaikhe. Ono phaino bo, ang bo bujugwi tongo. Bo waisa waisa bono ma kaino, ma kaijagano, bojagano, hwnkha hinkhe soman bono nalai sita, tei tamo. Ehe, ang soman bono naya. Nang khe bai bono, tei ba ang 8 kani nango. Ang singno phuki tongala. Nahala ta buise lai yang mani, o takhukni bahaino, ha? Bono tabuk kaham khe, bobo hwnano olo hwnkha hinkhe. Bono khe bisi rwo, bono hayungo hwnwi sawan bwle, ang ba. Ha? Sai bujugwi bo naikha. Bwta bujugwi mankhe ba mankhe, maikhe paikhe ang bo tei tam saijinani buma ba, haman bono ri risinai ta ang bo. Tam hwnkha sa ang songle. Bokni. Thommono na rini sao. Bono 5 kani. Nwng okra ba nwng teisa kwbangma na nang bwle. Saka ang bo, ang 8 kani na bon 2 kani rini. Siya silo, san di ta, hwnkhe ba. Saka ang bo sai nai ke bwle. Nini upor twi se borok jotono chai tongbaio. Hano mano pha tamo aswk nono kiriliya. Nwphang tei kiriya nono pura. Nwng 8 kani naya hinkhe kun jibon aro jaga na nangliya aro tei. Are, bokhok pesa se kwlai su, ha? Are, ang bo nana bagwi bebsa khai tongo, mungsa to ma khailai ta. Ang no bo 5 kani nai tongo ba, ang bo 8 kani nai ta. Nana bo nangnai ta. Bono 2 kani bai no, phai khe tei nogo. Nogo bo haino daily sal phaikhe walai mang tonglaio. Tamo ba wnglai aswk dara bai ama ba haino kese kese nogo bo tongna aram nangliya kisa phano. Tamoni bagwi? Tei tamo bagwi naisa borok ba a dara bo kaijak hinkhe ba jaga santwi bo khe 8 kani nana pho nogo khe 2 kani nana pho 10 kani tongmo tere. Hinkhe homan bono photo bagwi man bwle bo khe kaijak hinwi bo khe kwbang mang nana pho. Hinkhe chwng kebo cholna nangya diba bono mang rwkhe kunu haida. Hain ta hwno, omo hai khe mang hinkhe bahai khe chalaina ba, bo mang na bai khe hinkhe tamo chwng khe chana nangya diba, chini bo kaisa future tong bwle chwng bo kaijak khe borjak khe chwng bo chana nangani bwle. Ha, bo mang na bai khe hinkhe chwng khe tamo khe chana ba, chini khe kaijak khe borjak khe chini khe bwsa bwtwi phai glak chwng khe chana nang glak. Omo hai khe mang bo mang na bai khe hinkhe chwng khe tamno chanai hwno. Ha, nwng bo haino betwlai kechen khe tongma bagwino nini dara bo betwlai yaklaio. Nwng bo kisa hwnchidi sachidi ta, omo hai khe mang daily daily siring siring khe tong khe bahai khe chalaina ba. Nwng bo kisa hwnchidi. Aswk omo hai khe mang. Teisa khe nini manthai bondok suru se nwng mang lakha. Omo hai borok mote hinkhe. Au, ani jora tei ang bo buji wngya bwla amano. O dara bo kisa phano buji riya hinkhe ang bo bahai khe dara no khuklai kutung na ba. Okra borok rokno kutung hinkhe bo tamo uansuknai. Ulo khe mas ma walai laini bari a jagani kok tei. Dara bo bujina nango ta bo hai rok wng tongo khe ba. Haiphano nwng tini betwlai hai khe uansukwi tongma bagwino nini dara betwlai ni bokhorok saka kao buji kha. Kisa misa hwna bo nango chaya hinkhe. Betwlai, betwlai ni betwlai siring siring khe tongmani bo chaya. Abo hai khe nijini nijini se chaya wngwi thango. Nwng se dara dara hinwi uansukgo, bo khe nono nini kwkwi, bini kwkwi hinwi tini uansukna. Ha? Buiti hinkhe bwtarok hinkhe kom nanye, buphayungno se bisi rwphu. Bo tini aswk nini bagwi wansukha hinkhe, bo tini somon bono bagwi nang se kok sakamu, ulta naki bo bisi nanani kok sakamu. Buchika, bisi theke bisi bo aswkno wansukha hinkhe, bo nono se kani sepheno bisi ri rwkhamu, kwkhwi ba nasitwng hwnwi ye. Khnadi, o waisa jodi nini dada jagani khobor rok twi ye kunu phano saka hinkhe nok rogo nwngbo nangjak sidi, nangjak ta tong sidi, omo hai khe mang siring siring khe tong hinkhe bahai khe chalaina ba, kisa misa nangjakna bo nangwi tongkha. Nwngle daily no siring siring, homne no hwnjagwi bo siring siring, sajagwi bo siring siring, homne no bongni kok mote ma cholwi tongo hinkhe nwng bahai khe wngnai hino, ha? Omo tei tongmung hinkhe no nwng ekani pheno sini glak, tamo ekani jaga kuna khaksa phano se sini glak, omo hai khe hinkhe bahai khe chalaina hino, ha? Ang bo omo hai hinkhe nwng bai bahai khe thangna ba, ha? Nwng bai thangwi ne tamo se chainai hino ang. Aphuru khe nini jaga bo kwma kha, ang bo kwmai thangkha nwng, aphuru khe tongdi nwng. Saichung yak bukcha khe. Omo hai khe, nini omo hai tongmung hinkhe nwng bai kunu bwrwi thanglak. Bujikha, ako buma bupha hwnwi nwng bai bo bises twi kainai hino. Ha? Kai rohorwi nai tamo chainai hino bini bwsajwk. Nwng nai naila. Na jaga tongo, na rang puisa tongo, kunu phano se kwrwi nini thani. Hinkhe bahai khe ang khe thangna ba nwng bai. Dakor thangkha ang, wansuk naidi ang kok samani rokno. Cha, cha, chaya. Nok sai kok khai nang. Tabukle nijini hamjakma borok puito saja sasu. Tei le ang bahai khe tongmaliya. Ulo khe ano khe jaga kom rok ri phano jaga rok maya phano wngkha khe siring siring tongkhe ulo ang ani bwrwi no puito se maya khana bari. Omo hai khe tei tongmaliya ang bo, ang bo buma matoni bwsaya, ang bo homom bondo wng jaga. Tini jori kok thasa phano kok sokhe ang ma nangjak sinai, hai khe tongle ang ani bwrwi bo kwmanai, jaga bo kwmanai. O, sir, nang sokphai chala. O, ke, ke, kun jat ta kudule, nung bai kok tongo. Aw, dara. Kono man nogo, nogo sibiya, nogo tin tang jan sibiya. Wa, ama, ama. Tamo, tamo. Kwkhwi phaijak, kwkhwi nai bangari. O, baya, baya, ni dara nung yang phegadi. Tamo. Ajor kwkhwi. O, lore bai phegre, tan lore tan ben thake. Ajor ya. Tamo, tamo. Ajor re. Tamo. Khnare ama. Chini jaga to 10 kani tongo. Hingke 10 kani bisingoi ang 8 kani ani bumung khaino chone, tei 2 kani ani kwkhwino bisi ta, tamo he. Ba, tamo phano kok sa dar nini abo. Ang khe bai khe 2 kani nanai sa, nwng khe asa 8 kani, 8 kani. Teksa rwdi ta ano bo, ang bo omo khe lengya ble. Nwng khe bai khe 8 kani, ang khe bai khe 2 kani sa. Omo khe kunu wngo dara. Tamo hwnma kok sa boya nini abo khe. Nini dara se nokno charwi tongo, nwng buchina nang ta, bono kwbangma rwnai ta kisa. Nini baji sama kok soni bwle. Ang khe bisi nana muchung riba, ang khe nong twi duli chai tong khe ba. Are na de, nono ta ang kisa misa bisi nana tang nono hinya bwle. Hingke tamo nor baji le nangjak theklai khe ba. Bo swkang sa phai, boro swng jaga ni kok twi sama ta bo tam nangjak theklai khe sa. Kisa misa nana tong nono ang hinya bwle. Nwng bai khe ang se asa 6, 7 kani kwbang nana kok sakha ba. Ang khe o noni bwsaya da. Ang bo nana khe homo bono nana ta. Tamo aswk nwng khe kwbang kwbang nana sasa. Khwnadi, rubber bo nwngno rao, kheto bo nwngno khlaio. Hingke o rubber amane ang ma tangba, 3 din hingke no khokoi tong thango. Ang ma tang nabo. 1 taka sudin sini ala bani ba. 50 puisa pon sini ala pati apana. Sabjan tatalang khokhogoi. 3 din ba kheno khokhogoi, 3 din ba kheno khokhogoi. Hingke abo ang da khlai. Toble nini yago swngna le rubber bagan. Mayo, nwng na kok khwnawi ang ba kase haino, ha? Jagani bagwi ba twma asa hayung laikya hwno. Tongma se khangra yasing hai, ha? Takhukni susu. Twma asa jagani bagwi no kok bang laikya ba, ha? Jono 5 kani, 5 kani nadi, aswk kwbang bo buroni, ha? Tai sabo khajani, sabo phikungni, homan somano bwsa ba nadi ta, ha? Ang tobo hwnya nokno ang thwi banta bo ang narwkya. Bwsa bo tongthwng, homan bondokno nathwng hwnwi tongo. Tase kok busi lai yang kha bono rase, ha? Kwrwi khe kwrwi sa khamu jaga jugo, hwnkhe tangwi phang cha kha hwnkhe suk santi man khamu. O jaga do tongwi se tabuk, ha? Bokhorok bo nosto wng siwa ani, jaga seklai mani noro, ahare. Nokno kok rok nang khna nang muchung liya. Homong bo nong khe pusuk ya, hwnkhe tam kok bo buchi yang ba. Homong bo nong yang na ya. Nang khe ang asuk nang tei bo mung bo nang la. Pusuk ya. Na, na, tong te na, na. Nadi, nadi, nwng 2 kani nadi. Ang asuk na na. Haya babulo, nwng bo kisa babulo, bulo tang di tabok. Asuk bulo tang di, norok takhung ni sibele, takhung kali, takhung bole. Ang asuk kani nango, ang 5 kani kulu kya kita. kok bo bujiya. Hai tang di, nwng phang busi di. Nai ye nong no. Tamo khaja rwna da hwnkha? Eba na se bak kwrwi bwle, bong moto hwnkha. Habeno nini ama bai nini kwkhwi pura busiya jar no. Chwngno bisi rwna nang bwle borok bo, chwng se bongno aswk twi dului charwi phaimani. Nini kwkhwi no pura phaimani simi bwswk naina aswk torwi rwkha, tophar se busiya borok, aswk hayungo haiya. Eh, yang mahai, yang mahai ang. Jol suka. Khwnaga de. Tini horo bwrwichwk rok thuburo bung bo tip soi nalai naidi nwng kagoj potro twi hidi ready khe. Ki soi bitong no bo? Tamo ya tongo ne wngbo pura sap khe 10 kani na khiblai no. Ba 10 kani wano haja? Tamo ya tongo sa nwng ready khe tubuna ba? Dong khe ang kagoj potro ba nai phegna. Nai pai khe khe ang bwrwichwk no kasing no no khe rohor tos toni bo bwsa jalai ko soi tong tong thi khe phano. Da ang tini kagoj potro nai phegna. Tip soi se jaga ma nwng khe ba khna mangso 2 kg pai chalai ta. Thani ako. Thaka ko. Wani naithok nile manthi na. Naidi ba hini soi phapa khani kasai sa sa. Nwng khnai di. Nwng si sila nwng si nai di hai. Ah, bono bo budi ba mala taba ani kopala thuk thuk khul ko. Wngkha nai na tongin. Kwkhwini twi soi mana nang puila. Mo ang thikma le. Ulti gamang gamang ma thaka. Mo tini mana upai kwrwi. Ha? Tam khasinai cha. Mo ang no khanai manai. Aku kena no nang sama bo. Pa pa hinjak. Bino tini kam ta la khna kha ma ma ma. Apa amo no? Ya thaka ama nang. Mo ro ni do themya. Ma, abo ya. Mayo hao thuma ba tan dan meme mama khlai pepe ke sindrai da. Hakhe tamo, ha? Komor rang se tam tak punya phaiyo, mung tir phaiyo jai ngi tongsuka. Buni sing mana sing mana mana kan maya haile santi. Oi. Tamo, mana mankha? Boni, amo ba dei. Kalai tong nini bana, kwkhwi no nai maliya. Haino sinai nwng, saimanjak nai gira nini tongmung nwng mo haino nai hinai ne. Hari bang tabuk na lai nang ke, yesi matong sing yesi, pheso pa kisa. Phading kha ko thubaji, horong suka. Khna rati basa nang ano. Ama. Oi. Ama. Tamo. Tam dara no hakhe tong kha no. Tamo. Nwng bujung mai da dara no nwng ma buma bwle. Ha? Tamo bondok na lai di, kaham khe mili tong di. Nwng sadi ta, nwng le nini mote mang se tori tong, waisa phano se saya bono, ano mang se hulai norok. Ta mano kaisa ma tong khe tong khe bono ro sang nang khe. Bakha bakha hom bono bak di sadi ta. Bo khe tamo sai khe ba se kwbang kwbang nana hin thai je jang phano. Tamo ano khe norok pusi na khe phai. Ano kaisa sang nang khe mo tong lai khe. Ang bo homon bondo no bakna hinta. Bo khe tang pusiya hino okra twi aswk. Nwng se saya khe bono kirijagwi mang tongo. Omo khe kunu wngo. Sai tong bwla hwnwi tang saya tongnani, tang ki tongnani bono hwnwi ba. Nijini bwsano ba aswk. Ha? Ang bo sai tong ta homon bondo bagano. Sabo khajani sabo phikungni hwnwi tong bwla ang ba. Nono hwnwi ba tang kom rwnai, bono hwnwi ba tang bisiri tongnai. Hai phano ta rubber bo bono rao naidi. Kheto bo bono khlaio. Pukhiri rokni abo bono tisao bono phalo. Omo hai khe kunu hai da ano khe mungsa phano chamaya ko tab jaga bagna hamo bo. Ano khe dui kani bo khe asto kani phano. Homo bono bagwi rwdi ta. Tamo hai khe tongmo norok siring siring khe naidi nwng thwi thangma yagulo hwnkhe ang ulo kun phan manglak bwle. Abono tabuk thik thak khlai kwlangdi. Eh, himya mayan bo tabuk soinai phedi. Bo, bo, phaibai na bo tabuk, walai tonglai dino re bo. Tam riya tongna ba nwng khe bai khe samani chokho borok riya hwno, naidi. Bo, bo, phaibai tong hin tabuk, nwng thang naidi, hi. Tam yang nai se nwng na bwsa jala na ang. Khali hi nai no, ba. Bo sot khayo. Mo ang din soi khe, mo no soi chola ne, bisa sekal tang din mo. Thang kha. Khali. Mo tini soi ya khe mo rang soi cholani. Wa ma. Oke kai. Yang phai gini nama. Nahadi o tana nungwi tongkha bo bahai kau kau khe. Ha? Agi nwpha bo buini jaga rok kisa misa segwi nakha. So sacha buphang buphang sukamo jagani lob mo. Nwng hinkhe ba ano soka ta. Aswk lub tub kwrwi mo kisa buphang buphang kha mayo. A kaijak suka bo homa nana se tamo jak no. Takhuni poto ang khe wala jis muchung de bo bai as a kaijak ma hai su. Ya kari se thang muchung su no no. He? Thang mang. Jaga ni lub jaga bai thwi. Tama se phaini lek bai chile mo. O. Ta nong ko jaba khana ko ai. Phaija tu phaiji. Lek bai no je da khano. Tam kese kese ni tokhe. Aku dia ba. Tamo. Ah, to kani jaga tini dekho ma nangai, no tini dekho soi jibe nangai. Non sajung ta naso kani ri tongnai sela a. Ni phai ke kiri jiba. Ako tu ta tong da no. Bo mo ki tong ke thang. Ang tini dekho naso kani nango. He ke tinta mo na di. Homon bodon ruan ta. Non kita bisiri tongnani as. Ang homon mon humo na yan thane. Ang aso kani mang no. Tamo khano dara no. A jaga ni bagwi ase. Homni na daiseng twinai sisi kirnani. Nwng hai khe ang wngwi maya de ba? A jaga kisa ni bagwi chwng takhano bulai thisini hai da? He, je phano nang ya. Ding nang tani tani pai khnai. No khodi. No khodi. No nang kukui ni no nang tan ya. No nang onyo bagan khe no tan khi kamo buji kha da. Nang ang kukui ni no nang dini ase nai tongo. Onyo bagan khe no tan da kamo. Tini nang dekho na jaga asokani dekho nango. Tini no soi sibe nang ne. Soi be khe bel tongo. Ma tam khano nang ase. Ha? A jaga bo nini kwin tan bwthar khibsina haja. Tan bwthar khibsina haja sade. Bwtharnai nangkhe jaga asokan nang je kun tini. Abon bwthar khib ta 10 kani ni ngana phuru. Ang 10 kani sanya bisi kok yang tak e bwthar yang kok sakle. Ang 10 kani sanya na asokani sanya. Ino thoi be nang je kuno. Bime ya. Tam nung basa jaga lub khano. Bo jaga ni lub lub. Kita ni asokani sansa. Ang asokani nango ajing khina nango thathai tong baga baga asokani nango asokani nango ne. Tamo ang khe ono ko pusi dana no tuphai. Non pusi dana khobra sa. Ge ang khe tai nung ma ma sa. Ang lo ko bang bisi nai chang nong twi dulu tongo ba. Do kani sa bisi nai ta. Tamang kani kha kani sa kung jaga tukla bo. Ge no sorkari. Musu tam jam pai khino kani sa. Hei kani sa nadi kani sa nadi. Nang aji mo hai kok saya nang lai ko thang boi ma lai na o boi kudin sugi ba jago ang themang gai no. Ma nang khe jobor ma lai to khana basi bai basi khan no habi phaite sini thani. Ni basi ba na hamjak jima phainale. Butan bisi kok sai tong le mo tin choli jang cha. Niji ma malai nai. Nwng tabuk losna dada khaimani ang khe saimai hai ma tong. Kok ta sade. Tabuk nwng jaga asto kani bana de ya sade no buma bwsa. Buma bwsa bana de ya sade. E tam bo ang joli tong bai. No buma bwsa tini no toli khine no bana de mutung ya mutung ya sade. Mayo mayo bablu mo jaga ni bagwi kobor khaka kobor khaka. Agini phaba hani jaga ni bagwi hakhe no bui bari khlai ri rwjaka. Hindi thoi nogo phadi. Bupha ba mon ke bhete mon thai tong khne da. He tong thuma patha kharap. Ne khne ma bhete le ni ma bhete le. Kunya. Ni ma bhete le ni ke. Ye bo an jodole tong le bom ke toli khi na da. Lengkhana aswk lama kolokma him phailaimani chwngbo. Ai nogo hamna swkang, amo bai manwi rwno ta do. Nwng bade amano phaikha hinkhe yathek rok phunukya tongdi. Ulo khe a basi kotor hai hinjaknai si, obo ki hinwi nai. Ama hinkhe kisa abo tongna nango bo bai thik thik khe. Ama ko ang mani ringkhe nai. O ama, phaikhe de. Oi. O, nwng phaikhe ama? Sapsalamo. Iko na hamjwk kusu ama. O, ta naithok nai gidi. Naithok bwla, choli o. Hinkhe ama tabukle ang bo manthai tongno bwle, 10 kani jaga 5 kani le. Tongo. Aphuru se sikla hinwi nai kutukjakma kutukjakma maya hai phu irai phu. Hinkhe tabukle to manthai tongno bwle na. Tongo, nwng khe ba bwsaya da. Abono hwno ama. Manthai tong ta, adhikar tong ta, bini tong twi no. O dada se tang buisina naliya hwno. Bo mang se nang nai tong su. Hinkhe ba hai nini ang bo phacha je din jeng thwng ni twi ma ma phaisu. Wngkha himdi. Nogo habdi aram khaina chwng bo lengkha himisi phalo. Himdi ako, habdi nogo. Habdi, habdi. Kwchang kwchang khe tongdi ma thani. Ano hamjwk bo masa mankha. Thaiphung kumun sok, kumun sokro twi sokro nai ga wngkha. Masa hinkhe ba, o, thaipolok bwthai hai. Mole kesa jai jai wngano, khasiwano. Tirok da kangjagwi tongkha na gerana hamjwk. Tamkhe thebwi tongkha ma aswk ling lai khe thebna bo rwngya. Ang bo kaham khe thebwi tongmole basai tei bahai khe thebnai sila hinkhe. Basi basi ta nung rano. Hinkhe tam nungnai sila nono. Nung nangya nang kono. Hinkhe basai ni basai nungya khe tei tam nungnai sila hinkhe. Olo khida nungnai. Pa miya se phaio nung rano olo khidi paikha. Nus basai da nung rwngya na haikhe hamjaknai kha. Nung haikhe nung sabjala. Phaliya nung tini. Yakadi. Yakadi, oh. Yakadi. Yakadi, yakadi. Ni to nung mai tang nokol se bola sini. Ma mo bwlai tong le. Bwkha sa tigi na hari. E boya bang ha boya. Yang ni bang mana khabai giri. Iko nahala bong tong khe hai sing lai kho. O basi bahai bela yak lai kha. Tam to lai kha mwchang sima nokol khele ma hai. E tam kha se no. Ha? Tam kha. Bwsano ang ri thepai tongmani bwsano tongmung sama hwnbai hwnkhe ri thepna ringya hai ringya hwnwi. Ang se tongmung sama bono bwkhwnai saisugo. Bwtang buba se rokna ringya ang slai ang khe bo bai haino bwkhwnai saijak tongnai ja tongmung sama. Pa, miya phaini bwrwi se ang bai aswk bari bari wngwi tongo. Ongkhor rehor dio bwrwino. Ang khe big bwsa hwnkhe tana hin tongmani. Ken tana asto kani jaga maya khe. Ang o jaga o borokno big bwsa tani nai khum mala kaham khe thepai rino. Bo si sini o kano. Mora rokno, bro no oro hamjak hamjak bwsa bwsa. Re khasi rok haba sini bono. Oro jaga jaga sompoti sompoti hinwi seklai tirano. Wailai ano. Aswk se jaga no luk wngkha. Masa masa kaisa ri phiring se wasing ri rok haba sini. Mora rok biyang thang bakya. Mora rokno tamo aswk jaga jaga hinwi seka aswk jaga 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 hinwi nai. Tani se wai se kaisa bwthar khe bakchino. Mora rokno. Aswk nai maliya. Sami dati jaga mankha, sam jaga jaga, ang tongwi se jaga wngna le. Buman kong sta thai se panai, hai wali laima jaga jaga jaga, tang kasi hanyo. Thwi puru da jaga talangna hwnwi aswk wali laikha hwno. Tamo aswk se bapri hamjwk phaio hwnwi nai, aswk kwpalai wngsuka. O hamjwk ba haino okra bo, kisi pan thamukya. Aswk jaga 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 hwnkha ba aswk, ano kwpal hamtiya, ano kwpal hamliya.